Sebelum Anda menyaksikan video ini, silakan klik subscribe dan nyalakan loncengnya untuk bisa mendapatkan berita secara gratis dari Bumi Aktual. Selamat menyaksikan. Setelah dibacok pamannya sendiri, kondisi Atlawi warga Dusun Campalok, Desa Jatisari, Kecamatan Arjasa, berangsur-angsur membaik. Akibat lukanya yang cukup parah, hingga kini Atlawi masih terbaring di Rumah Sakit Abdurrahim Situbondo untuk menjalani perawatan intensif. Kapolsek Arjasa, Ibtu Suratman, menegaskan pihaknya masih terus mendalami kasus tersebut. Untuk sementara, motif perbuatan Abdurrahman alias Mega tega membacok keponakannya adalah karena tersinggung. Sebelum kejadian, korban batuk-batuk dan itu dinilai sebagai penghinaan kepada pelaku. Diperoleh keterangan, selama ini keduanya sudah lama berseteru, sehingga saat salah satunya tersinggung, aksi kekerasan langsung terjadi. Aksi pembacokan terhadap korban berawal saat Atlawi sedang mandi di sungai yang tidak jauh dari rumahnya. Sedangkan, sang paman sedang menggali paras yang tidak jauh dari lokasi korban mandi. Entah itu dibuat-buat atau benar-benar batuk, saat mandi korban terbatuk-batuk. Mendengar batuk korban tersebut, Abdurrahman naik pitam. Dia mendatangi Atlawi dan keduanya pun bercekcok. Puncaknya, pelaku membacok korban dengan menggunakan parang. Kapolsek Arjasa, Ibtu Suratman, menjelaskan korban mengalami luka robek di bahu kiri sepanjang 30 cm. Saat ini masih pemulihan di Rumah Sakit Abdurrahim, namun kondisinya sudah membaik. Sementara itu, usai melakukan pembacokan, pelaku langsung menyerahkan diri ke Mapolsek. Selain itu, pelaku juga menyerahkan barang bukti berupa parang yang digunakan untuk membacok korban. Demikian info Bumi Aktual. Sudah menonton video ini? Untuk pendapat, masukan, dan tanggapan, silahkan tulis di kolom komentar di bawah. Terima kasih.